Қазандығы. Мына басын бір бөлеміз, мына жерден бір бөлеміз. Мына жағын қалдыр, мына жағын қалдыр. Біреусіне құдаға, біреусіне үлкен үйге жіберем ғой. Мына бір жағын екінші санынша 13-ке бөлеміз. Мына екіге бөл дейсіз бе? Ортасын ана мен ердің кессем, аккуратно шырдыңшы. Бүгін дастан бөлімнің ет бұзғанын көрсетейін. Жоқ, Саят, не шабайын деп атсың? Басқышын қоспайсың ба тұздамасқа? Үш күн бірақ ұшқабайсың қандай деген дейді. Қазығым бұшып түшіп кеткен бізге. Тоқты. Айды шаң. Жоқ отыр. Кімін ашып отыр? Жамбасын. Кея десе жал берген. Көтіреме тұрғын. Қас тұр. Мұны кеп қойсын. Қой бір. Тоқтат болды де.
жасалымыз, кешіп. Бүгіні суық болды ғой, кеше жақсы еді. Иә. Та суыта ма. Кеттік соймаймыз. Малға кетіп қалсақ. 28 немесе қар бар дейді. Есо қар жауған дұрыс. Е, қар жауған суықтан көрді. Иә, мына қара суық қаншы болды ғой. 2 апта болды отырған. Сен қайда тұрасың? Сен танымадың. Айбын тіне қош. А. Бил болды. Иә. Баян деген қош шықты. Ваннаны көріп алды, бәрі ваннаға тұздайды ғой. Көп тері көріп отырды ғой. Сізге ванна жақсы болды. Қазылмаймен кетеді ғой. Орны бар ғой, орны. Кетті кептіресіңдер ма сендерде? Сұрақ қып жайғаннан кейін. Бұл жылы бөлмен үшін, Мен су құйға аса салдым. Су құйдың қат қалат кен еді. Қат қалат кен ол. Қат бар ол. Қазір біраз жылы болып тұр ғой. Ана бөлме, үйдің бөлмесін жайдың ғой сен? Жоқ, кетілет үйге жай салдым. Иә. Дана ғана төбеге жайға көбінесеш, соғым нетін. Сол мұздап қатып қалат кенде. Желден суы бәрі ағып кетеді де қатып қалады сен келіп тұру керек жаңа кетсе жыл бөлмеден су ағып кетпейді ғой өзінде қалады да сырты кетеді
Muz bo'lib qatmaydi, ezilmaydi. Ошындар әне сөсіп арғы немене ішіне қоясаң ғой, не сағамыз ғой. Қаттық па? Ертесі барса қатқа. Қашай болады. Ана, тұз сіңіресің ғой, көргенше. Анамды ғой. Басып тастап тұзды, бірақ сіңіп алса қатпайды. Мхм. Тұзы сіңбей, тұзы бетінде қалып қалған, қаған жері қатып қалды ғой. Жоқ, бұзып тұздап жаясаң, оны қатып қалып кетеді. Иә. Тұз ақ кетеді ғой. Тұз ақ кетеді, тұз сіңеді. Бір күн тұзға басып қойдым да. Одан кейін бар. Былтыр да сөйткен. Витамин мынада екен ғой бәрі. Анан ажыратып жейсіңіз ба? Жоқ, тұрасың. Анысың ба? Көктем наурызға шыны. Кебетін көп нетіп қалады. Кеп үйреткенше өзі малға кетесің ғой. Болмайсың да бұйырды. Енді қаландар. Барды. Барды, бар. О, үшін не жоқ жоқ кетті ма? Ашынан жоқ, ашынан тәдіңіз. Жоқ, тәйір қапыски. Ай, оны кіре жоқсыз. Жоқ, оны байлап қойдыңшы. Неше бөледі бұл екі көшіне өкіт мұн? Мұны үшке бөлесі ол. Ауғар, мұны жайдасын шығар олайық. А, бәсе, сонда бір нәсіп сияқты еді. Әмін. Жайы деген. Ұшайлыға жайдасын. Бұлай ма? Сол. Бұлай ма? Мұнаны бұлай кесіп отаныш. Жүрі, анам алтсай. Е. Бір жайып сайынш. Бұлай кесесі де соң, бұлай аласыз. Жирен. Болсын. Үш жылға қалып кетті ішінде. Masanın. Vallahi.
Қалдырауында? Қалдырауында. Енді ағашты екі қоттады. Екі қоттады жылға. Қамын ағызасында. Кемейтін бұл қатты ол? Ол ана жұмыстан босамайды. Әсіл осы қазандық кеспейді екен. Кеспейді. Кеспейді? Кеспейді. Не шаппайды, не кеспейді қазандықты. Не қабей? Арын ба солай? Иә. Қазық құрын еғын еген сені кетті бұл қой. Екеге бөлесі ол маға? Бөлеміз ба? Иә. Тартамыз ба, не қоса ба? Тартайық. Бір ет жайғашқа жетті жылыса қайты тұрады ол. Қазыға қарайсыз, да? Жуандайым, бүгін қалығын жатса, шығатса кешке ма, ертең ба?